Үтүө киэһэнэн Ахсыс кылаастар ким уравнениены сатаан оҥорбот үөрэнэбит. Эһиэхэ анаан видео устан ыытабын. Так, холобура уравнениеҕа возьмем дьэ биһиэхэ маннык стакаҥҥа туох вещество баар үһү. Допустим, это будет серная кислота H2SO4. H2SO4. Манна биһиги кутпуппут, например, барий хлор-2 атын веществону. Хоруйабыт маннык куттулар барий хлор-2. Тэҥнэһии. Барий уонна СО4 бэйэ-бэйэлэрин көрүстэхтэринэ наар-наар реакциялыыллар. Маҥан осадок үөскүүр. H уонна хлор бэйэ-бэйэлэрин көрүстэхтэринэ растворга сылдьаллар. H хлор үөскүүр. H2 хлор 2 диэбэккит. Маннык суруйбуттар киэнэ сыыһа буолар. Сыыһа. Так, формула оҥорору биһи аатыыбыт. Барий холобура икки электроны биэрэр, S4 иккини ылар. Тэҥнэр, ол иһин тэбис-тэҥҥэ мээнэ хоруйдубут. H биири биэрэр, хлор биири ылар. Тэҥнэр. Тугу даҕаны икки да үстэ диэн ханна да хоруйбаппыт. Формула правильная. Биирэ биири биэрэр, биирэ биири ылар. Ровно түбэһэр. Аны уравнениебытын көрөбүт. Манна тэҥнэһии турар, ол аата тэҥнэһии турар буолла даҕаны, тэҥнэһии бүттэ, уонна тэҥнэһии бүттэ тэҥ буолуохтаах. Биһиэхэ манна H2, манна H1, туох да оһоруллубатах буоллаҕына один. Ол аата тэҥниэхпитин наада. Пока маннык буолан турар. Икки тэҥнэһэр бииргэ диэн. Бу тэҥнэһиини көрөҕүт? Икки тэҥнэһэр бииргэ диэн математиктар сыыһа дииллэр. Икки тэҥнэһиэхтээх иккигэ. Ол аата хас, электр... хас атом реакцияҕа киирэр да оччоҕо реакцияттан тахсыбыт продукталарга баар буолуохтаах. Аны биһиэхэ аас-хлор формулабыт сөп буоларын быһыытынан, биһи маны иннигэр суруйабыт. Иннигэр суруйдахпытына, икки аас-хлор таҕыста диэн. Например, бу аас үһү, бу хлор үһү, бу аас үһү, бу хлор үһү. Иккиэлэр. Икки штука аас-хлор таҕыста. Дэнэр тэҥнээтибит. Атыны көрүөххэйин. Холобура, аргентум NO3 нитрат серебра эбэбит H-хлор соляная кислота тэҥнэһиэҕэ аргентум хлору кытта барар вот аргентум хлору кытта таблица растворимости кинигэбит кэннин көрдөхпүтүнэ белый осадок эбэбит HNO3 раствор иһирдьэр В общем, көрөбүт. Барыта биирдии. Бары формулалар сөптөр. Тугу да тэҥниир наада суох. Аргентум биир, манна, манна эмиэ биир. NO3 сложный ион биир, манна эмиэ баар NO3 сложный ион биир. H биир, H биир, хлор биир, хлор биир тэҥнэр. Тугу да хоруйбаппыт. Өссө ыараханы көрүөххэйин эрэ. Ылыаххайын, например, магний OH дважды эбэбит H бром. OH уонна H бэйэ-бэйэлэрин көрүстэхтэринэ наар ууну үөскэтэллэр. Это вода. H2O. Магний бром кытта барар. Магний бром. Так, H биир электроны биэрэр, кислород иккини ылар, ол иһин бу иккини хоруйдубут. Магний иккини биэрэр, бром биири ылар. Бу формула сыыһа эбит. Манна муннукка бромҥа, ой, ханна баарый? Манна аллараа иккини иккини хоруйабыт. Так. Тэҥниэххэ наада. Бром ханна баарый? Ручкабыт. Бром икки Бром икки, ол иһин манна эмиэ иккини хоруйуохха наада. Иннигэр эрэ хоруйабыт. Бу иннигэр турар сыыппара аата коэффициент. Коэффициент. Бу аллараа турар кыра сыыппара аата индекс. Индекс молекула иһигэр хас атом баарын көрдөрөр. Молекула иһигэр. Коэффициент буолана хас устуука молекула баарын көрдөрөр. Өйдөнөр? Сөп. Дьэ билигин биир арый ыараханы биэриэххэ, онно бүтүөхпүт. Кайан тыйбыт аллара хаҕайбат. Дьэ. Возьмем кальций 3, ПО4 дважды. Добавили аж хлор. Тэҥнэһэр. Тэҥнэһэр оннугар стрелка булан хөп. Кальций хлор 2. Формулабын сразу хөпкө оҥордум. Уонна H3 PO4. Фосфорная кислота. Бу осадокка H-хлор куппуттарыгар суураллыбыт кальций хлор 2 уонна H3PO4 таххыбыт реакцията. Манна осадок диэн көрдөрүөххэ. Сөп. Кальций хлорга барда, HPO4-га барда. Тэҥниирбитигэр Дьэ, фосфор ПО4 хаамай ыарахан быһыдьар быһылаах, мантан саҕалыахха. Ыарахантан хаалыыр хаамай үчүгэй, кэннигэр хаамай чэпчэкилэр хаалаллар. ПО4 икки штука баар, сложный ион. Манна ПО4 ханна да икки диэн суруга суох. Бу четыраны иҥ көр бэйэтин киэнэ. Бу четыре быһыдьар, хаһан да уларыйбат. Бэйэтигэр кинигэҕэ даже кэннигэр таблицаҕа сурулла сылдьар четыраны уларыппаккыт. Скобкалаан баран таһыгар суруйуохха сөп. Так, иннигэр иккини суруйарга тиийэбит. Оччоно ПО4 икки буолла. Из-за этого водородпут хас буолла? Иккини төгүллүүбүн үскэ алта. Мантыйбытыгар алтаны суруйабыт. H алта. Хлор хаһый? Алта. Манна ыла икки эрэ баар, значит иннигэр үһү суруйабыт. Үһү икки төгүл алта дэнэр. Аны кальций көрөбүт. Кальций манна үс, манна үс баар. Бүттэ.